hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 14, kaji 7 kaw na 14 hta na rai nga ai. Nanhte ngai hpe chye ai rai yang gaw, nye Wa hpe mung nanhte chye na rai myit dai. Ya kaw na nanhte shi hpe chye nga myit dai, shi hpe mu yu manit dai, ngu wu ai. Hpilip mung shi hpe tsun ai gaw, Madu e, dai Kawa hpe anhte hpe madun dan mi, shaloi anhte myit dik na ga ai, ngu wu ai. Yesu shi hpe, Hpilip e, ngai nanhte hte nde n law na hkra nga nga sai rai ai mi? Nang ngai hpe ya du hkra n chye n ni? Ngai hpe mu yu ai wa gaw, Wa hpe mung mu yu nu ai. Dai re ai mi, Wa hpe anhte hpe madun dan mi, nga nna hpa rai tsun a ta? Ngai gaw Wa hta nga nga ai, Wa mung ngai hta nga nga ai hpe nang n kamsham n ni? Ngai nang hpe tsun ai mungga ni gaw, nye Wa a myit hte ngai tsun ai n rai. Ngai hta rawng nga ai Wa gaw, shi a amu magam ni hpe galaw nga ai rai nga ai. Ngai gaw Wa hta nga nga nngai, Wa mung ngai hta nga nga ai hpe kamsham mu. Shing n rai, dai amu magam ni hpe tau yu nna kamsham mu. Ngai nanhte hpe gaja wa teng teng tsun made ga, ngai hpe kamsham ai wa gaw, ngai galaw ai amu magam ni hpe galaw na ra ai. Ndai amu magam ni hta grau ai amu magam ni hpe pyi shi galaw na rai nga ai. Kaning rai nme law nga yang, ngai gaw Wa hpang de wa na rai nngai. Shing rai Wa gaw kasha hta hpung shingkang shagrau ai hkrum lu hkra, nye a mying gang nna nanhte hpyi mahpyi ngai galaw ya na nngai. Nanhte nye a mying gang nna ngai kaw nama ma hpyi myit yang, ngai shatup galaw ya na nngai. Kalang mi hta anhte a jau ginwang de du wa ai shaloi, jinghku jingyu ni hte manang ni hte galoi mung hkrum zup lu ai. Ngai a hkumhkrang hte n sen na majaw, nye Wa hpe shadum ya ai ngu shanhte galoi mung ngai hpe tsun ma ai re. Ngai mung galoi mung chyeju dum ai hte mani sumsai hte shanhte hpe bai htan ya lai wa nngai. Dai zawn sha, dai ni na kabu gara shiga hta Hpilip gaw Yesu hpe, Sara e, Wa hpe anhte hpe madun dan mi, dai gaw anhte a matu ram na re, nga nna tsun ai. Yesu gaw, Hpilip e, ngai nanhte hte nde n law na hkra nga nga timung, nang ngai hpe n chye n ni? Ngai hpe mu yu ai wa gaw, Wa hpe mung mu yu nu ai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai Trinity Karai Kasang hpe Yesu shi hte Kawa Karai Kasang gaw hpaw shadan dan nna, shanhte gaw marai langai zawn galaw nga ai. Yesu gaw, Ngai hpe kamsham ai wa kadai mung, ngai galaw ai amu hpe galaw na re, ngu nna matut tsun da nga ai. Hkristu a hpang hkan ai ni re ngu tsun ai shaloi, anhte hta lit kaba nga ai. Hpa majaw nga yang, Yesu hpe anhte kamsham ai ni rai yang, shi galaw ai magam bungli ni hpe galaw ra ai. Ga shadawn tsun ga nga yang, shi a hpang hkan ai ni re ngu tsun yang, shi hpe kasi la ra ga ai. Anhte gaw Yesu a tengman ai hkan nang hkan sa ai ni rai yang, shi a magam bungli ni hpe galaw ai hta lai nna, kaga lam n nga ai. Anhte gaw shi hte grau ni htep wa ra nga ga ai. Bai nna, kaga masha ni hpe mung Yesu hpe shachyen ya ra ga ai. Kaga masha ni anhte hpe mu ai shaloi, shanhte gaw Yesu hpe mu ai hte mung bung ra nga ga ai.